Croeso I bapur Dwyradd uwch cemeg o 2017. Yn y bapur yma, roedd angen 35 marc am A serenog, 28 marc am A, 21 marc am B, 15 marc am C. Mae'r dau cwestiwn gyntaf yr un peth a'r dau cwestiwn olaf ar y papur sylfaen. Felly, I mynd trwy nhw, edrychwch ar y fideo ar y papur sylfaen a gewch i'r diwedd. Mae'r cwestiynau uwch yn dechrau ar 22-25 ar y fideo ar papur sylfaen. Os ych chi wedi cael popeth yn iawn ar y dau cwestiwn yna, dych chi ar gradd C yn barod. Mae'r wybodaeth ganlynol am galedwch mewn dŵr. Mae caledwch mewn dŵr wedi achosi gan bresenoldeb ionau calsiwm, Ca2+, a magnesiwm, Mg2+, wedi hydoddi. Mae'r ionau hyn yn dod o gyfansoddion sy'n cael eu hydoddi gan y dŵr wrth iddo baso drwy greigiau. Dydy'r ionau hyn ddim yn cael eu tynnu I ffwrdd yn ystod y prosesau trin dŵr oherwydd eu bod nhw wedi hydoddi. Mae'n bosibl adnabod caletwch mewn dŵr drwy defnyddio hydoddiant sebon. Mae'n bosibl darganfod caletwch cymharol mewn samplau dŵr gwahanol drwy fesur cyfaint yr hydoddiant sebon sydd angen I gynhyrchu trochion sebon penodol. Mae'n bosibl cael gwared ar galedwch dros dro mewn dŵr drwy ei ferwi. Mwyn cael gwared ar galedwch parhaol, roedd pasio'r sampl drwy colofn cyfnewid ionau. Mae 3 sampl o ddŵr, A, B a C, yn cael eu profi am galedwch gan ddefnyddio hydoddiant sebon. Mae'r dŵr distill yn cael ei brofi hefyd. Mae angen 8 cm3 o hydoddiant sebon ar sampl A I ffurfio trochion sebon cyn ei ferwi. Mae dal I fod angen 8 cm3 o hydoddiant sebon I ffurfio trochion sebon ar ôl ei ferwi. Mae angen 12 cm3 o hydoddiant sebon ar sampl B I ffurfio trochion sebon cyn ei ferwi. Dim ond 6 cm3 o hydoddiant sebon sydd ei angen I ffurfio trochion sebon ar ôl ei ferwi. Mae angen 15 cm3 o hydoddiant sebon ar sampl C I ffurfio trochion sebon cyn ei ferwi. Dim ond 2 cm3 o hydoddiant sebon sydd angen I ffurfio trochion sebon ar ôl ei ferwi. Mae angen 2 cm3 o hydoddiant sebon ar ddŵr distill I ffurfio trochion sebon cyn ac ar ôl ei ferwi. Pa un o'r gosodiadau hyn sy'n rhoi'r disgrifiad gorau o'r samplau dŵr cyn ei berwi? Nawr, ni'n gwybod bod angen 2 cm3 o hydoddiant sebon ar ddŵr distill I ffurfio trochion sebon cyn ac ar ôl ei ferwi, a ni'n gwybod bod presenoldeb ionau magnesiwm a calsiwm yn neud y dŵr yn galed ac yn meddwl bod angen mwy o sebon mwyn ffurfio trochion sebon. Mae sampl A yn cymryd 8 cm3 o sebon. Mae hwnna'n mwy na 2, mae hwnna'n cymryd 12, mae hwnna'n cymryd 15, mae pob un o'n nhw'n mwy na 2, felly mae pob un o'n nhw yn cynnwys ionau magnesiwm neu ionau calsiwm. Beth yw pwrpas profi'r dŵr distill? Efe dangos y canlyniad sydd yw ddisgwyl ar gyfer dŵr caled? Wel, na, mae dŵr distill ddim yn caled. Dangos y canlyniad sydd yw ddisgwyl ar gyfer dŵr caled dros dro. Eto, mae ddim yn dŵr caled, mae'n dŵr distill. Gweithredu fel rheolydd ar gyfer yr arbrawf? Efallai. Sicrhau bod yr ymchwiliad yn brawf teg? Na, mae hwnna I wneud gyda rheoli pethau. Felly, rheolydd yw'r dŵr distill. Wrth wneud y profion o'r samplau, pa newidynau sydd angen cadw'r un fath bob tro? Efe cyfaint yr hydoddiant sebon a'r nifer o weithiau mae'n cael ei ysgwyd? Wel na, maen nhw'n newid cyfaint yr hydoddiant sebon. Mae'n defnyddio 8 fyna, 12 fyna ac 15 fyna. Cyfaint y sampl dŵr a chyfaint yr hydoddiant sebon, yn barod ni wedi dweud na, maen nhw'n rhywbeth maen nhw'n newid. Cyfaint y sampl dŵr, beth hwnna'n pwysig cadw'r un peth, a'r nifer o weithiau mae'n cael ei ysgwyd. Rhaid cadw nhw'r un peth pob tro, mwyn sicrhau brawf teg. Pa un o'r gosodiadau hyn sy'n rhoi'r disgrifiad gorau o sampl dŵr B. Ticiwch yr ateb cywir ac esboniwch eich dewis. So, atgoffa ni, mewn B mae angen 12 cm3 o hydoddiant sebon I ffurfio trochion sebon cyn ei ferwi, dim ond 6 cm3 o hydoddiant sebon sydd ei angen I ffurfio trochion sebon ar ôl ei ferwi. So, beth sydd wedi digwydd yw mae wedi cymryd sampl B a mae wedi cymryd swm weddol sylweddol o hydoddiant sebon I ffurfio trochion sebon. Mae nhw wedi berwi a mae wedi cymryd llai, ond ddim cyn lleied ar dŵr distill.
So pa disgrifiad sy'n matcha hynna? Mae sampl B yn cynnwys caletwch dros dro yn unig, na, neu bydd wedi mynd lawr i 2 ar ôl berwi. Mae sampl B yn cynnwys celwch parhaol yn unig, na, oherwydd aeth e lawr, jyst yn reit y hop ffordd lawr i 2. Mae sampl B yn cynnwys cymysgedd o galetwch dros dro a chaledwch parhaol. A dyna'r esboniad, mae'r cyfaint y sebon sydd ei angen ar ôl berwi yn llai nag o'r blaen, ond yn dal fwy na'r dŵr distill. Ac os ydych chi wedi cael y 2 cwestiwn o'r papur sylfaen i gyd yn iawn, a hwn hefyd, buasach chi ar B, ar ffiniau graddau 2017. Yn eich barn chi, ydy'r manteision o fyw mewn ardal dŵr caled yn fwy na'r anfanteision. Rhowch 2 rheswm i gefnogi eich ateb. Os ydych chi'n meddwl mae yn, gallech chi ddweud cryfhau esgyrn, lleihau'r siawns o glefyd y galon, well ar gyfer hobi neu bragu, gwella blas dŵr. Os ydych chi'n credu nac ydy, gallech chi ddweud ffurfio llysnafedd gyda sebon, ffurfio cen mewn tegell, ac oherwydd hyn mae dyfeisiau yn mynd yn llai effeithlon, neu gallech chi ddweud mae'n blasu'n wahanol. Mae rhwyfan magnesiwm yn cael ei weithio â gormodedd o asid hydroclorig gwanedig. Mae cyfaint o'r hydrogen sy'n cael ei gynhyrchu yn ystod yr adwaith yn cael ei fesur dros amser gan ddefnyddio chwistrell nwy. Mae'r arbrawf yn cael ei wneud ar dymheredd o 20 graw Celsius. Mae'r tabl yn dangos canlyniadau'r arbrawf. Plotiwch y data ar y grid gyferbyn a thynwch linell addas. Labelwch y graff yn A. Dyma'r pwyntiau wedi plotio, a dyma linell addas. Sylwch dydy e ddim yn mynd trwy pob pwynt. Ar yr un grid, brasluniwch y graff byddwch chi'n ei gael pe bai darn o ribyn magnesiwm a hanner yr hyd yn adweithio â 60 cm3 arall o'r un asid hydroclorig. Labelwch y graffs hwn yn B. So mae'n defnyddio'r un cyfaint o'r un asid hydroclorig a ni'n gwybod bod hwnna mewn gormodedd. Felly os ni'n defnyddio hanner y magnesiwm, ni'n mynd i cael hanner y gyfaint o nwy. Hynny yw 50 cm3 o nwy. Ar wahân i hwnna, ni'n disgwyl i siap y graff bod yn debyg. Bydd rhywbeth fel hwn sydd bydd ar dde o'r graff arall, ond yn is ac yn lefelu ar 50 yn briodol. Ac os ydych chi wedi cael popeth yn iawn hyd yn hyn, buasach chi wedi cael A mewn 2017. Pe bai'r arbrawf gwreiddiol yn cael ei aradrodd ar dymerydd uwch, byddai'r adwaith yn digwydd ar gyfradd uwch. Esboniwch hyn gan ddefnyddio damcaniaeth gronynau. Mae tymheredd uwch yn golygu bod gan y gronynau mwy o egni cinetig. Maen nhw'n symud yn gyflymach. Mae hyn yn golygu bod amledd uwch o wrthdrewiadau llwyddiannus. Hynny yw, mae yna mwy o wrthdrewiadau llwyddiannus pob eiliad. Mae'n bosibl defnyddio'r dull hwn i ymchwilio i gyfraf yr adwaith hwn. Heb newid y dull na'r offer sy'n cael ei defnyddio, nodwch beth dylech chi ei wneud i wella'r cryfder cyffredinol a dystiolaeth sydd wedi ei chasglu. Y peth mwyaf amlwg yw maen nhw ddim ond wedi wneud hwn unwaith. Dyl nhw ailadrodd yr arbrawf, a wedyn cymryd cymrydr. Ond i gymryd y cymrydr, dyn nhw ddim ond defnyddio canlyniadau ailadroddiadwy. Dyn nhw anwybyddu unrhyw canlyniadau sy'n amlwg yn anghywir. Rhowch fantais ac anfantais defnyddio'r offer amgen canlynol i gasglu'r nwy hydrogen. Y mantais mwyaf amlwg o'r dull yma yw does dim nwy yn dianc cyn cysylltu'r chwistrell. Ar ôl rhoi'r asid hydroclorig mewn un yma, mae'n rhoi byng mewn, ac wrth i chi wneud hwnna, mae yna nwy yn dianc. Ac anfantais y dull yma yw bod graddfa'r silindr mesur yn debygol o bod yn llai drachywir na'r chwistrell nwy. Mae'r diagram yn dangos rhai o adweithiau clorin. So mae clorin adweithio gyda gwlan haearn poeth i roi soled oren A, ac yn adweithio gyda hydoddiant sodiwm bromid i roi hydoddiant B a halogen C. Rhowch fformulau cymegol ar gyfer sylweddau A, B a C. Wel, clorin plus haearn yn rhoi haearn clorid. Dylech chi gwybod haearn 3 clorid bydd yn ffurfio. Wel, mae haearn 3 yn 3 plus, a mae clorid yn -1. Felly, Fe3 plus, Cl minus, os mae'r rhif ni'n swapo fe, felly mae'n mynd i bod yn FeCl3. Ac os chi wedi cael popeth yn iawn hyd yn hyn, buasach chi wedi cael A serenog yn 2017. Yn yr adwaith nesaf, beth sydd gyda ni yw clorin yn adweithio gyda sodiwm bromid mewn adwaith dadleoli.
So mae'n mynd i ffurfio sodium chloride a bromine. Felly, mae hydoddiant B yn sodium chloride, NaCl, ac mae halogen C yn bromine, Br2. Nodwch gan roi reswm y prif ragofal diogelwch sy'n rhaid ei gymryd wrth wneud yr adweithiau hyn. Dylwn ddefnyddio cwbwrdd gwyntellu, fume cupboard, oherwydd mae mygdarthau, y fumes o'r halogens yn wenwynig. Nodwch ac esboniwch sut byddai'r arsylwadau ar gyfer yr adwaith a sodiwm bromid yn wahanol pe bai iodine yn cael ei ddefnyddio yn lle clorin. Mae'r halogenau yn mynd yn llai adweithiol wrth mynd lawr y grŵp, ac mae halogen mwy adweithiol yn gallu dadleoli halogen llai adweithiol o hydoddiant o'i halwyn. Mae hwn yn meddwl bod clorin yn gallu dadleoli bromin oherwydd mae'n mwy adweithiol na bromin, ond dydy iodine methu dadleoli bromin oherwydd mae iodine yn llai adweithiol na bromin. Os ni'n trio adweithio iodine a sodium bromid, bydd dim adwaith, oherwydd mae iodine yn llai adweithiol na bromin, ac felly nid yw'n gallu dadleoli'r bromin. Mae clorin yn gallu ffurfio nifer o gyfansoddion drwy adweithio â nwy ocsigen. Mae un o'r cyfansoddion yn cael ei ddefnyddio i drin dŵr. Mae sampl o'r cyfansoddion hwn yn cynnwys 0.71 gram o clorin a 0.64 gram o ocsigen. Cyfrifwch fformwla fwyaf syml y cyfansoddion. Y cam cyntaf yw i greu tabl efo clorin a ocsigen ar y top, a wedyn gweithio mas molau clorin a molau ocsigen gan ddefnyddio'r fformwla mol yw mas dros rhif mas. Rhaid ni ddefnyddio'r tabl cyfnodol i ffeindio'r rhif mas. Rhif mas clorin yw 35.5 a rhif mas ocsigen yw 16. Mae hwn yn rhoi 0.02 mol o clorin a 0.04 mol o ocsigen. Os ni'n rhannu'r dau o'r rhain yn y cymhareb molar, gyda'r lleiaf sef 0.02, ni'n mynd i cael clorin i 1, a ni'n ffeindio bod ocsigen yn 2, felly'r fformwla yw ClO2. Mae hydoddiant arian nitrad yn cael ei ddefnyddio i ddarganfod presenoldeb ionau halidau mewn hydoddiant. Mae'r hyfaliad isod yn cynrychioli'r adwaith rhwng hydoddiant arian nitrad a hydoddiant potasiwm bromid. Ysgrifennwch yr hyfaliad ionig ar gyfer yr adwaith, dylech gynnwys symbolau cyflwr. Y cam gyntaf mewn llunio hyfaliad ionig yw i ffeindio'r solid. Nawr maen nhw heb cynnwys symbolau cyflwr, felly mae rhaid ni meddwl ydyn ni'n gwybod pa'n o'r rhain sy'n solid. Ac ydyn, ni'n gwybod bod arian nitrad a halogen yn ffurfio solid, yn ffurfio gwaddod. Mae clorid wrth gwrs yn gwyn, bromid yn hufen ac iodid yn melyn. Felly, yr arian bromid yw'r solid. Y cam nesaf yw ffeindio'r ionau sydd angen i ffurfio y solid yma. Nawr mae arian yn Ag+, a ni'n gwybod bod e'n dyfrllyd, a mae hwnna'n mynd i weithio gyda ionau bromid. Falle ni'n gwybod, falle mae rhaid ni edrych y lan, mae bromid yn Br-, a mae hwnna hefyd yn dyfrllyd. Felly dyma'r hyfaliad ionig, Ag++ plus Br-, 2 yn dyfrllyd, yn rhoi Ag, Br, solid. Ysgrifennwch yr hyfaliad symbol cytbwys ar gyfer yr adwaith rhwng hydoddiant calsiwm iodid a hydoddiant arian nitrad. Mae hwn yn herio. Mae arian nitrad wedi cael ei roi fan hyn, felly does dim rhaid ni gweithio hwnna mas. AgNO3. A maen nhw'n dweud ni bod hwnna yn adweithio gyda calsiwm iodid. Mae calsiwm yn Ca+, 2+, ac mae iodid yn I-, lle mae yna rhif, ni swapo fe. Felly fformwla calsiwm iodid yw Ca2. Nawr ni'n gwybod bod halogen ac arian yn ffurfio gwaddod. So arian iodid yn yr achos yma, AgI. Os ddim yn siŵr am y fformwla, ni'n gallu edrych y lan eto fan hyn. So Ag+ yw arian, I- yw iodid, does dim rhifau, a mae'r gwefrau'r un peth, does dim byd i wneud, ni'n ysgrifennu mas. AgI plus
Nawr mae'r dau ion yma yn mynd i dod gyda'i gilydd, so calsium nitrate na beth sy'n ar ôl. Mae calsium, ni'n gwybod yn barod, yn 2+, ac mae nitrad yn NO3-. Felly efo Ca2+, NO3-, mae'r rhifau'n gwahanol, felly mae'n rhaid ni swapo rhoi ar y gwaelod. Ond rhaid ni cymryd ofal fan hyn oherwydd mae ddim yn mynd i wneud CaNO32, mae'n mynd i wneud Ca a 2 set o NO3s. Felly ni angen defnyddio cromfachau i dangos bod hwnna yw'r achos. So NO3 cromfachau 2. Nawr os ni'n mynd i creu 2 NO3s fan hyn, mae'n rhaid bod 2 gyda ni fan hyn. Os mae yna 2 arian, wel mae'n rhaid ni creu 2 arian iodid. Mae'r hyfaliad symbol cytbwys ar gyfer yr adwaith rhwng sodium ac ocsigen i weld isod. Cyfrifwch beth yw mas o sodium ocsid ddylai gael ei gynhyrchu pan mae 0.736 gram o sodium yn cael ei losgi mewn aer. Mae 4 Na yn adweithio gyda 2 Na2O, felly mae'n rhaid ni ffeindio'r mas o'r 2 peth yma. Mae mas sodium yn 23. So 23, mae yna 4 o nhw. Mae hwnna'n dod i 92. Ar gyfer sodium ocsid, mae yna 2, 23, ni'n gwybod am sodium, plus 23 arall, plus ar gyfer yr ocsigen, 16. Felly mae hwnna yn dod i 124. Felly, dyn ni wedi gweithio mas bod 92 gram o sodium yn rhoi 124 gram o sodium ocsid. Ond dyn ni ddim eisiau 92 gram o sodium, ni eisiau 0.736 gram o sodium. Felly, os ni'n rhannu lawr i 1, 92 rhannu 92, eto cymhareb yw hwn, roedd yn gwneud un peth ar y 2 ochr, 1, 2, 4, rhannu 92. Mae hwnna'n mynd i roi ni cymhareb o 1 i 1.3. Ni ddim eisiau 1, ni eisiau 0.736. So os ni'n lliosi'r 2 ochr gyda 0.736, 1 lliosi 0.736 yw 0.736. So mae 0.736 yn mynd i rhoi ni 1.3 lliosi 0.736. Mae'n werth peidio rowndio unrhyw beth nes y diwedd, so dwi ysgrifennu 1.3 fan hyn, jyst nyddio rhif sy'n eich gyfrifiannell o'r swm yma, lliosi gyda 0.736, a mae hwnna yn rhoi 0.99 gram. Pan mae'r adwaith yn cael ei wneud gan ddefnyddio 0.736 gram o sodium, 0.338 gram yw mas y sodium ocsid sy'n cael ei ffurfio. Defnyddiwch eich ateb i rhan A i gyfrifo canran cynnyrch yr adwaith. Wel, mae canrannau yn hawdd, ond beth os chi wedi mynd yn blanc fan hyn, a does dim syniad gyda chi sut i wneud y cwestiwn cyn? Wel, mae unrhyw rhif mewn fan hyn yn mynd i galluogi chi i wneud y cwestiwn yma. So ysgrifennwch rhywbeth mewn fyna a wedyn mynd ymlaen i wneud y canran. Mae canrannau yn rhif bach, lliosi 100 dros rhif mawr. Yn yr achos yma, ni wedi creu yn gwirionedd 0.338 ac yn damcaniaethol, y mwyaf gallen nhw creu yw 0.99, so ni eisiau beth yw hwnna fel canran hwnna. Felly mae'n rhif bach, lliosi 100 dros rhif mawr, ac mae hwnna yn dod i 34.1%. Os nad yw unrhyw gynnyrch yn cael ei golli, awgrymwch un esboniad posibl pam nad yw'r canran cynnyrch yn 100%. Ni'n gallu esbonio hwn mewn 2 ffordd.
Naillai mae'r cynnyrch wedi dianc neu mae'r adweithyddion heb adweithio. Wel, maen nhw'n dweud bod dim cynnyrch wedi cael ei golli, felly mae'n rhaid bod esboniad nid ydy'r adweithyddion i gyd wedi adweithio. A ni'n gallu meddwl am hwn mewn sawl ffordd gwahanol. Naillai falle mae'r sodiwm wedi darnisio cyn iddo fe adweithio, felly mae wedi ocsidio'n barod, neu jyst dim digon o amser iddo fe llosgi, neu mae popeth heb adweithio. Falle dim digon o ocsigen wedi cael ei ddefnyddio, neu falle mae adweithiau eraill yn creu pethau eraill wedi digwydd. I gadw pethau'n syml, dwi'n mynd i mynd am dydy popeth heb adweithio. Mae'r papur yn gorffen gyda cwestiwn 6 marc. Disgrifiwch sut mae adweithiau lithium, sodiwm a potasiwm a dŵr yn gallu cael ei ddefnyddio i ddangos y duedd mewn adweithiau grŵp 1. Esboniwch y duedd hon yn nhermau adeileddau electronig ar elfennau. Mae yna 2 rhan i'r cwestiwn yma. Disgrifio'r tuedd a wedyn esbonio'r duedd. Yn gyntaf, mae'r metelau yn mynd yn fwy adweithiol wrth mynd lawr y grŵp. Dylech chi gwybod bod potasiwm yn mwy adweithiol na sodiwm sy'n mwy adweithiol na lithium. Mae lithium yn suo ac yn symud yn araf ar arwyneb y dŵr. Mae sodiwm yn suo, yn symud yn gyflym ar yr arwyneb ac yn ymdoddi i ffurfio pêl. Mae potasiwm yn suo, yn symud yn gyflym ar arwyneb, yn ymdoddi, ffurfio pêl ac yn cynnau gan losgi gyda fflam liw lelog. Mae gan grŵp 1 y duedd yma oherwydd mae gan bob un o'r metelau 1 electron yn ei bysgyn allanol. Mae'r metelau'n colli'r electron hwn wrth adweithio. Wrth fynd i lawr y grŵp, mae'r electron allanol yn mynd ymhellach i ffwrdd oddi wrth y niwcleus sy'n golygu bod yn haws ei golli. Y mwyaf hawdd mae'r electron allanol yn cael ei golli, y mwyaf adweithiol yw'r metel. Dyna diwedd y papur.